ҳаҩсыз ашықәс ганкахьала асахьаҭыхцәа рзыҳәаны иманшәаланы иалагеит. Избанзар, ари аамҭа бааԥсы ҳҭагылан, зегьы ирдыруа усуп. Аха убас иҟалеит, асахьаҭыхыҩцәа дара рхы гәык-ԥсыкала иаҿу аус зур зҭахыз рзыҳәаны аамҭа рацәаны ирнаҭеит. Ишԥарҳәо, аҟазарҭақәа рҟны итәаны аус руан, даараӡа ирацәаҩны иаҳнарбеит аҵыхәтәантәи ҳцәыргақәҵагьы ашықәс еиӷьу ҳәа цәыргақәҵа иҟаҳҵаз аҟны сынтәа акырӡа иаҳа ирҵауланы, ирҭбааны, иара сиужетлоума, зегь рыла ауаҩы игәы иахәаратәы аҿаргьы рацәаны иаднакылеит. Уи иаҳагьы ҳгәы шьҭнахуеит, избанзар ҳаԥхьаҟа ҳазқәгәыӷуа изызҳауа аҿар роуп, урҭ анҳавагыла, ауаҩы игәы иаамыхәар ауам. 60 шықәсанӡа изымнеиӡакәаны ирацәаны иҳацәцахьеит, даара аҟазацәа дуқәа ҳкультура аизҳара ԥхьаҟа изгоз. Убри рыцҳараны иаҳзыҟалеит. Иҳаҩсыз ашықәс азыҳәаны Ҟабардантә Цримов ҳәа дыҟоуп, асахьаҭыхҩы дуӡӡа, ҳаицәажәаны ҳаҟан ицәыргақәҵа абри ҟаҳҵарц. Абри аепос Нарҭаа иазкны имоуп аусумҭақәа, ҳаицәажәаны ҳаҟан иҟаҳҵарц, аха аамҭа иаҳнамҭеит, ари аамҭа цәгьа иҟалаз, ачымазара иҵасыз, убри иахҟьаны иаҳзыҟамҵаӡеит. Ҳазҭалаз ашықәс азын ҳаицәажәаны ҳаҟоуп, аамҭа ҳнаҭар, уи ицәыргақәҵа ҟаҳҵарц. Нас дыҟоуп сахьаҭыхҩы дуӡӡак Урыстәыла, Нестеренко ҳәа. Уи адунеи аҟны ихьӡ даараӡа инаӡахьеит, еицырдыруа сахьаҭыхҩы дуӡӡоуп. Убра Москва асахьаҭыхцәа реидгыла асъезд аныҟаз, убра ҳаибадырын, ҳаицәажәеит убри, дақәшаҳаҭхеит ицәыргақәҵа абра Аԥсны иҟаиҵарц. Ацәыргақәҵақәа иҟало ирацәаны иҟоуп, ахатәы цәыргақәҵақәа, персональная выставка ҳәа зырҳәо убас, ԥшьҩык-хәҩык рҟынӡа ирҭахуп ари ашықәс иҟарҵар ҳәа ацәыргақәҵа абри азал аҟны, иарагьы са союз имнаԥнаго урҭ зегьы ааԥынтәи аума, аԥхынтәи аума, ҽа ҩаҭагалан изкуама, абарҭқәа ацәыргақәҵақәа зегьы аамҭа шыҟало ҳбап. Иаҳнаҭар, абарҭ зегьы мҩаԥаҳгарц ҳгәы иҭоуп. Гәык-ԥсыкала зегь раԥхьа ирыдысныҳәалар сҭахуп ҳаԥсуа жәлар ҳазҭалаз ашықәс, избанзар иҳаҩсыз хәыҷык ауадаҩра, хәыҷык акәӡам, ауадаҩра дуӡӡақәа ацын. Ари ҳазҭалаз убарҭ зегьы рышьҭахьҟа иаанханы, раԥхьаҟа абзиарақәа, аманшәалара, аизҳара убри ҳажәлар ирзеиӷьасшьоит, зегь раԥхьа иргыланы агәабзиара. Ҳаԥсуа сахьаҭыхцәагьы аус гәык-ԥсыкала иаҿу, рус ируа, изыҟарҵо ҳаԥсуа ҳдоуҳа, ҳкультура еизырҳара азыҳәаноуп, уи изызку ҳаԥсуа жәлар роуп, абарҭ зегьы еидҳәалоуп, хаз-хазы иузыҳәаӡом. Гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит ҳсахьаҭыхцәагьы доусы Анцәа илеиҵаз иҟазара ҳаҭыр ақәҵаны, ламысла, уаҩрала дазныҟәаны, ихынӡа илшо ахәыҷы гәыкала ианыҟаиҵо, убри еизҳароуп, маншәалароуп, аманшәалара, аизҳара, аҟазара аҟны ақәҿиара дуӡӡақәа шәзеиӷьасшьоит, аманшәалара шәыцзаат, агәабзиара ацны.